Hello, morning. It's Monday morning. Hey, there is a sad story, but we're still waiting for abantu baso yabo babuyele kuthi. Kukho indawo ekuthiwa kuse-Willow Park, i-primary school epha e-Willow Park lena. We're still waiting. It's information and it's a story sifuna usenza. A girl in a 9-year-old e-primary school ireyitshwe ngumntana womlungu ona-15-year-old oyi-15-year-old. I-question ozoqala uyibuze uba okay, umntana ona-15-year-old ufuna ntoni e-primary school? That's the question. That's the first question. And number two will be, yenzeke phi le nto? Okay, kuthiwa ke umntana uhlisiwe imoto. Apparently le boy ina-15 yamtsalela outside isikolo, and kulapho ibhaqwe khona ke ngoku i-prefect or i-prefect yabo yayoripota. But the sad story yoba emveni uba kuripotiwe, uprincipal uyigcinile kuye. Uprincipal ngumntu omnyama ke. Uprincipal uyigcinile kuye le nto, kutshiwo mani, uyigcinile kuye. Some teachers plus abanye abantu bahamba bayoxelela ii-parents zomfana i-15-year-old uba umntana akho ureyphile. Ithi ke ifemeli, umama womntana, while bedlula phaa kuye beyoxelela, ulapha elayinini, xa usiya kumama womntana udlula apha endlini, no one omxeleleyo umntana uba kukho le nto yenzekileyo esikolweni. That was day one. Siphuma isikolo agoduka umntana. Xa emhlamba, because she's a 9-year-old, ehlamba ezoya esikolweni, umntana akafuni uya esikolweni. Isizathu abe ebona ke ngoku nomama uba hey, there is something fishy. I'm not sure noba ubone kumhlambeni or ubone uve ngesizathu. Isizathu soba abe ngona ithethayo umntana wabe wenzekele into, abe umama emthatha emsa esibhedlele kulapho ke ngoku kuye wakhonfenywa khona uba yes, umntana ureyitshiwe. Xa ebuyele esikolweni, uprincipal uyavuma naye uba ebeyifumene iripoti yoba umntana ureyitshiwe. Umzali ke ngoku yile imphambanisayo uba how can, and it seemed like everyone ebecinga uba mhlawumbi lo mntana akazoyiripota, but wayiripota. Fortunately umntana wayiripota, and that was Thursday. Friday bavukele esikolweni umlantikeni, they are expecting uba umzali, laa mntana aze nomzali wakhe, umntana akaye esikolweni. Xa kufowunela umzali uba hey, umntana wakho sifuna wena apha, ikhona ingxaki eyenzekileyo, wathi I don't know, kwezi nto zabelungu, i-yoga class or something, kodwa into engabalulekanga enjalo, you understand, or ingathi walk, I don't know, big walk, I don't know what was she doing, but akayithatha into consideration into bafuneka ayojonga or ayoxoxa le nto yenziwe ngumntana wakhe. Umntana omlungu ke lo, ngumlumkazi lo wenza layo. So ii-parents zazama ke, but esi story usifumana kakuhle kuzo, but into endimandinixelele, today EFF bekusuppose uba siphaya, EFF ibizoya phaya nayo iyokuva, or there was gonna be meeting ka-10 or ka-12, then after la meeting ka-10 or ka-12 bengona kuvunyanwayo kulandikayo kupeyva i-way forward, uba ithwane nayo i-way forward. I don't know, but ke bekuthiwa ke ngoku amalungu e-EFF azobe phaya ngo-12 e-Willow Park Landika Primary, amalungu akwelaa cala. So the worst part, eyona nto
mna ndicinga ilandileyo irongo, you understand, kungaxeleli umntana. Okay, akho mntu umthumayo le ntwana. And the worst out of yonke le nto lena is principal knew about the background, because uprincipal ingathi beyazi uba le ntwana isuke eJoburg iyafika kweli cala, and eJoburg ine-criminal record. How can be ine-criminal record? I mean, ine-case ibalekayo kwelaa cala, yathathwa yazofakwa i-overage kwesi sikolo. And apparently kwalapha there are 2 boys ezimhlophe ezibhulishayo ezenza unothanda nje apha esikolweni, but ke ngenxa yaba abantwana abazali babo be-influential, so it seemed like isikolo siyayitolerate leyo yinto. Andiyazi, but you will get the full story. I don't want to be judged. That's what I heard. And EFF iphaya namhlanje, then sova kuyo if they still need the media to uba ibe khona. Yeah, ileyo into, just a Willow Park situation, a very sad story. The myth oba izinto ezirongo zenziwa sithi thina abantu bamnyama, yeah, understand, ibonakala uba ingathi ngoku iyademystifywa leyo yinto, because iyademystifya, sorry, yoba ayisithi nabanye, any color, any person une-capacity to do a crime, especially ke lo asuswe ngapha aziswe kweli cala, bazomthatha aba beyazi if icase lelo hlobo bemazi uba lelo hlobo unale criminal record. So ndithi mandinixelele uba nijonge for eso story, and let's not ingenziwa ibe yinto e-quiet, because it's a serious offense, rape, whether yenziwe yi-minor or yenziwe ngubani, it's a serious offense. We need uba sisijonge esi story. Nathi siyi-BCM TV asizosiyeka nje sesifikile apha kuthi. Enkosi.